Begitu ya. Ya terus ngapain ibu ngasih tahu Bayuni? Nanti yang ada malah berantem. Ya udah deh, itu urusan ibu-ibu. Udah sana Bapak pergi ngojek aja. Udah, Bapak berjalan dulu. Ya udah. Hati-hati. Iya. Ya Mbak Yuni. Loh, Mbak, hati-hati gimana toh? Memangnya saya mau kemana? Maaf, maaf Mbak Yuni. Tadi saya lagi ngomong sama Kang Tisna. Kalau ngomong sama Mas Tisna, lah ngapain telepon saya? Iya. Biasa, 15.000. Bohong. 10.000. Bocah orang buat modal nikah. Ah, modal nih. Kalau jangan ngebohong, jangan di sini. Merusak pasaran aja. Oh, 10.000. Kok tadi bilang 15.000? Buat tambahan modal nikah. Ya udah kalau kayak gitu saya sama abang yang satu lagi aja lah. Ayo. Jangan. Udah sama saya Rp10.000. Yuk. Udah? Peluk, Mbak. Bu, mau kemana? Ke situ warung buar. Kan udah deket, Bu. Ngapain naik ojek? Siapa yang mau naik ojek? Terus ngapain nyetopin saya? Mau ngasih ini, pastel. Buat saya? Buat Mbak Yuli sama Anto juga. Alhamdulillah. Makasih banyak ya, Bu. Sama-sama, Kang. Mari, Bu. Ya. Kurang ajar ya. Saya nggak kurang ajar. Sengaja ya? Sengaja ngerem-ngerem biar saya kedorong maju. Siapa yang sengaja? Ah, alasan. Enggak, saya cuma mau lihat itu tuh. Udah buruan jalan. Iya. Majuan. Iya. Nih. Buar. Tuh kan, saya bilang juga apa? Bilang apa? Tadi pas Bu Enda beli gula, kan saya udah bilang, sekalian aja belanja, biar nggak bolak-balik. Saya kesini bukan buat belanja lagi. Mau apa? Mau nawarin pastel. Pastel. Bu Enda mau jualan pastel juga? Enggak, kan dari saya bilang kalau cuma bikin pastel doang saya juga bisa. Nah ini saya buktiin omongan saya. Cobain, Bu War. Makasih. Gimana? Enak. Masa? Iya, lebih enak dari bikinan buah. Saya nggak nanya soal itu loh ya. Assalamualaikum. Bibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih. Apa ini? Pastel. Bapak beli? Dikasih. Sama Mbak Yuni ya? Bukan, Bu Endah. Mbak Endah? Iya. Bu Endah, istrinya Pak Denny. Bibu nggak kenal. Ya siapa yang bilang Bibu nggak kenal sih? Tapi nanyanya kayak nggak kenal. Bibu nanya bukan karena nggak kenal, cuma penasaran aja. Penasaran kenapa? Kok tumben ada apa Mbak Endah tiba-tiba bagi pastel? Ya nggak tahu tuh. Bapak nggak nanya? Hei, mestinya nanya, Bab. Buat apa? Ya buat basa-basi aja, kek. Ya kalau Bibu pengen tahu, Bibu tanya aja sendiri kan gampang, bisa ditelepon Bu Endahnya. Ya kalau Mbak Endah ngasih paselnya langsung ke Bibu, Bibu juga pasti nanya. Tanya apaan? Ya nanya aja. Ngomong-ngomong, Mbak Endah bikin pastel dalam rangka apa ya? Eksperimen aja. Eksperimen. Iya, bikin pastel bergizi. Oh. Silakan dicicipi, Bu. Gimana? Enak? Enak? Iya, enak. Kalau dijual pasti laku. Masa? Iya, lebih enak daripada pastel bikinannya Mbak Yuni. Jadi malu. Ya udah Bu Rama, saya pamit dulu ya. Makasih ya Bu. Justru saya yang makasih udah dikasih pastel. Bunga pasti seneng. Makasih ya Bu Endah. Iya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Pandu. Ya, kopi Bang. Boleh. Kopi hitam. Biasa, kopi mik. Siap. Telepon siapa? Mbak Yuni Ada apaan? mau ngasih tahu kalau Mbak Endah juga bikin pastel. Ntar dulu, ntar dulu, ntar dulu. Kenapa sih? Ay, Bibu gimana? Bukannya Bu Endah sama Mbak Yuni itu musuhan? Kayaknya sih gitu ya. Ya terus ngapain Bibu ngasih tahu Mbak Yuni? Nanti yang ada malah berantem. Ya udah deh, itu urusan ibu-ibu. Udah sana Bapak pergi ngojek aja. Udah, Bapak berjalan dulu. Ya udah, hati-hati. Iya. Ya Mbak Yuni. Loh Mbak, hati-hati gimana toh? Memangnya saya mau kemana? Maaf, maaf Mbak Yuni. Tadi saya lagi ngomong sama Kang Tisna. Kalau ngomong sama Mas Tisna, lah ngapain telepon saya? Iya, ngomong sama Kang Tisnanya udah selesai. Sekarang saya mau ngomong sama Mbak Yuni. Ada apa toh Mbak Yuli? Ini, saya mau nanya, Mbak Endah tuh sekarang jualan pastel juga ya? Nggak tahu itu. Memangnya kenapa toh? Soalnya tadi Mbak Endah bagi-bagiin tester pastel buat jualan. Apa? Saya pusing. Gara-gara kopi? Bukan. Kalau kopi biasanya bikin asam lambung naik. Buat yang perutnya sensitif, bukan bikin pusing. Oh. Mau obat? Nggak usah, saya bukan pusing sakit kepala. Pusing pikiran? Iya. Mikirin apa? Mikirin hidup. Kok tahu? Saya nanya, bukan nebak. Ya, hidup saya berantakan. Saya nggak tahu arah. Masa nggak tahu arah? Kan gampang. Kalau timur ke sana, berarti kalau barat ke sana. Oh, Tim. Bukan arah mata angin. Arah hidupnya kayak gimana belum jelas dianya. Nah, kok Bang Pandu paham? Ya iyalah. Jangan-jangan Bang Pandu ngerasa hidupnya begitu ya? Bingung, nggak tahu arah, nggak ada tujuan, nggak punya masa depan, nggak punya... Stop, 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 stop. Kenapa jadi ngomongin saya? Iya, maaf. Hai, kamu gimana? Katanya mau nyusulin saya. Kenapa nggak nyusulin saya? Malah mangkal di sini. Ah. Bukannya nggak mau, cuman percuma. Kalau kita berdua sama-sama nggak tahu tempatnya di mana, buat apa? Ya buat nemenin saya, Ojak. Ya ntar malah nyasar berdua. Ya nggak apa-apa tuh, yang penting mah nyasarnya berdua. Ah, udah dah, maaf. Gimana, ketemu nggak? Ketemu. Wah, terus udah beres jadinya? Dibilang beres ya belum, dibilang belum ya beres. Ngomong yang bener kenapa sih? Jangan bikin bingung. Ya sama, saya juga bingung. Umur saya udah nggak bisa dibilang muda lagi. Berapa? 36. Itu sih udah tua. Lah, tadi kan saya udah bilang gitu. Umur saya udah nggak bisa dibilang muda, berarti tua. Tadi situ bilangnya nggak muda. Langsung aja ngomongnya udah tua. Ah, sama aja Bang Otim. Intinya sama maksud dan tujuannya. Saya sampai sekarang belum nikah, belum ada simpenan. Kerja juga masih serabutan. Ya, walaupun serabutan, seenggaknya ada kerjaan. Betul, seenggaknya situ punya pemasukan. Ya tapi tetap aja nggak cukup bakal nikahan. Kata siapa? Nikah itu murah, yang mahal gengsi. Ah, Sama aja kayak Bang Ojak. Kata Ojak bilang apa? Kata Bang Ojak bilang kalau nikah tuh sebenarnya murah. Yang mahal tuh gengsinya. Mahal gedungnya lah, mahal cateringnya, mewah.